Anmgbianev av ken Kristu, tsô se nder nena? Nyian ka Lahadi u sha utar ken shighe u gbilin ken inyom i B sha inezwa i Pope wase, Pope Francis yô. Lahadi u nyian ka Lahadi u mkaanem ma Aôndo. Se mba hen tashan wase u Radio Katoliko u Tiv zua ne, ve anmgbian wase Fada Jonathan Yôu, ka wen una lu nan se mpase u Loho u Dedoo hen sev mbu nyian mbun ye. Mbem u Ter a lu a ven cii. Anmgbianev mba doon mo ishima ken Kristu, ne nder nena? Nyian ne ka Lahadi u sha utar ken shighe u gbilin ken inyom i B. Inyom i 2019, u a lu sha 5 ayange 30 la, Papa wase Pope Francis, yange due ikumen waseka, man ken waseka shon, Papa wase kaa er, hanma Lahadi u sha utar ken shighe u gbilin yô, i lu Lahadi u mkaanem ma Ter. Sha nahan yô, nyian ne i lu Lahadi u sha utar ken shighe u gbilin ken inyom i B ne, ka Lahadi u mkaanem ma Ter. Papa wase ôr ken ikumen waseka shon er mkaanem ma Ter ma hange hange hen a vese se Mbakristu. A za a mi u kaan er mkaanem ma Aôndo zum u se ungwa ma yô, se hen sha ma, shi se ôr mkaanem ma Aôndo hanma shighe cii, man hanma shighe se ôr mkaanem ma Aôndo yô, shi hemsan mkaanem ma Aôndo. Mkaanem ma, ma gema se, se hingir ior mba dedoo, shi mkaanem ma, ma uma tam ken a vese. Ka sume kwagh u Papa wase Pope Francis yange na se, a shighe u se lu eren Lahadi u mkaanem ma Ter je ne. Man akaaôron a se ungwa ne cii kpaa, a haa vanger sha mkaanem ma Aôndo. Ka nahan man ken ivangeli yase i se ungwa ne, ken Marku ityough 1, ivur sha 19 zan zan ivur sha 20 la, ma kaa a vese er, mba we Yohane ken gaadi kera yô, Yesu va nyôr ken Galilia sha u ôron Loho u Dedoo u Aôndo, kaan er: Ayange kuma, tartor u Aôndo mgbôghom ve, gema nen asema, na nen Loho u Dedoo ne jighjigh. Ka vough kwagh u Papa wase Pope Francis a ôr je la, mkaanem ma Aôndo maa ne ma gema se asema, se lu ior mba nan Aôndo jighjigh. Nahan Yesu yange lu pasen Loho u Aôndo yô, lu pasen mkaanem ma Aôndo yô. I se ungwa ken ivangeli ne nahan, mbahenev mba hiihii mban, yange lu ior mba kôron ishu. Kpa er Yesu yange yila ve er ve dondon, yange yila ve ve dondon yô, yange ve de ishu ve i kôron la, ve hingir u dondon sha Yesu. And Yesu yange kaa a ve er, hegen ne, ne hingir ior mba kôron ior, ne kera lu ior mba kôron ishu ga. Yange undu ishukôron, ve dondo Yesu sha u pasen mkaanem ma Aôndo, van a ior ikyua ikyua hen Yesu. Ka mkaanem ma Aôndo ma Yesu yange pase ne, mkaanem man yange ma bende, ior mban ken asema, yange ma tema tor ken asema ve, ka nahan man yange ve undu akaa a yange ve lu ne cii, ishukôron kua shi akaa agen cii, ve dondo Yesu, ve hingir ior mba van a ior ken tartor u Aôndo. Anmgbianev mba doon mo ishima ken Kristu, se kpaa, gba pe mkaanem ma Aôndo ma se ungwan hanma iyange se ungwan u se use ne, gba pe se kpa se maa uma tam ken a vese, se urugh ior, se va a mi hen Aôndo. Shi se lu ior mba geman ishima, shin se gema asema. Kwagh u mba lun hange hange, anmgbianev mba doon mo ishima ken Kristu, ka mbamsen mba eren ken iyol dua gôgô nan ga. Ka kwaghyan u hôron kpeseer ga. Ka u society mba nyôron shi m ngu ken society ne shi m ngu ken ngun ga. Kwagh u a lu hange hange a lu mkaanem ma Aôndo ma se ungwa hanma iyange, shi se ungwa nyian ne, ma tema tor ken a vese, shi ma na se, se lu ior mba geman asemba, eren ieren i dedoo. Zan adua hanma iyange. U zan adua hanma iyange kpa doo. Kpa kwagh u mba lun hange hange yô, lu or u geman ishima, lu kwase u geman ishima. Gema ishima, eren ieren i dedoo, de akaa a bo la. Se nenge ikyav i Yesu yan yila ve, yan ve de akaa a ve yan ve eren la, ve de ishikôron i de, ve dondo Yesu, ve de akaa yan ve eren dedoo, akaa la. Ka kwagh u se kpaa i gbe pe se je la. A lu u, u gema ishima yô, gba pe u de iv. A lu u ungwa mkaanem ma Aôndo man u gema ishima, gba pe u de angereke. Gba pe u ungwa mkaanem ma Aôndo yô, gba pe u de iwuhe. Gba pe u ungwa mkaanem ma Aôndo ma tema tor shi u gema ishima, gba pe u lu or u senen ior ityough ga. Ka akaa a gbe pe se, a lu se ungwa mkaanem ma Aôndo yô, se kera er ga je la. Se de yô, sha ci u ka akaa a dedoo ga. Di henen wer la ga u er baptism tseegh yô, maa baptism una gema u ishima ga. Shin u er ivese ken iyouadua, maa ivese i u er la i gema u ishima ga. Baptisma ka sakramentu u dedoo. Ivese kpa i doo, kpa saa u gema ishima. Baptisma u eren a nyôr a we tartor ga, ivese i eren a nyôr a we tartor ga, saa u gema ishima. Ka nahan man ken kwaghôron wase u hiihii se ungwa la, er Yona yan za pase mkaanem ken ior Ninive yô, i kaa a vese er ior mban ne yan ve gema asema, ve zungwe, ve ta akondo ya, ve shighe mtuhem iyol sha u zungwen, ve gema asema, nahan Aôndo zungwe ve mhôônom, Aôndo war ve. Anmgbianev mba doon mo ishima ken Kristu, a lu se gema ishima, se ungwa mkaanem ma Aôndo, man mkaanem ma bende a vese, se gema ishima, se de eren a dedoo ga yô, mhôônom ma Aôndo maa lu a vese. Aôndo una zungwa se mhôônom. Se mbagenev, se mba ken society kuma utaan, se mbagenev adua karen se ga. Fada ka ne pasen adua se tsôr, se lumun. Man zum u ka se due yô, se za eren kwagh u se kposo. Anmgbianev mba doon mo ishima ken Kristu, ka nahan man ken Mbakorinte u hiihii la, Paulu u kaan a vese er, shighe kera ngu ga, shighe vese ga. Ka shighe u i gbe pe se gema ishima je ne. Se mbagenev ka se hen yar ga, a lu m kpe yô, i m ku ken Kristu yô, i m ku Orkristu yô, me nyôr tartor. Anmgbianev, ka gbindiu. Ka mlu u u lu uma ne, ka mlu u se lu uma ne. I gba pe se zua a tartor, se ker tartor ye. U sign card hanma shighe. Kpande, u ngu tan kpande hanma shighe. U ngu eren akaa la wang, kpa ieren you ngi lun ieren i Kristu ga, anmgbianev mba doon mo ishima ken Kristu. Ka gbindiu. Kwagh u mba lun hange hange, ayange nyian, adua 300 ken inyon i gba pe hanmô a se ungwa mkaanem ma Aôndo yô, se er nen tom a mkaanem ma. Mkaanem ma, ma ume tam ken a vese. Mkaanem ma, ma tema tor ken a vese. Mkaanem ma, ma na se gema ishima, se lu ior mba eren kwagh a ishima i Aôndo. Se ior mba lun jighilii, mba den kwaghbo. Alu mkaanem ma Aôndo ma bende we u lu or u den anmgbian a kwaghbo. U lu or u soon anmgbian. U lu or u suen anmgbian. U lu or u van a mpav hen ya ga. U lu or u van a mpav ken mzough ga. Ka atam a dedoo a mkaanem ma Aôndo je la. Ter Aôndo ne lumun a zungwe se mhôônom sha mkaanem ma se ungwa sha iyange i nyian ne, maa uma tam ken asema ase. Ken iti i Yesu Kristu se mba sônon. Amen. Se sugh Fada Jonathan kpishi sha Loho u Dedoo u a ne se hisen mbu nyian mbun ne. Yô, lu nen dedoo, ne ungwa vese Lahadi u sha, yô, Lahadi a doo.